jotono tei haino hai lamsok phiro chini channel Kwtal Yapri o. Tini chwng title, video ni title nugwino saimankha na, abo wngkha What is Yoga? Soi soi o yoga tamo? Chwng tabuk kwbangma bororokni no misconception wng tongo yoga no twiwi. Puila o hinkhe yoga abo jotoni bagwi ya. Yoga abo kaisa therapy se, medical therapy. Tei kaisa hinkhe yoga abo kaisa sports khela. Tei kaisa khe yoga abo bwrwirokni bagwi ya. Tei kaisa khe yoga abo kaisa uanamasingsa jadu se. Teibo tongo yoga wngkha kaisa dormo se hinwi. Abono a misconception rokno chwng hachal khainani bagwino tini ang norokno soi soi o yoga tamo chini bororokni bagwi chini Kokborok bai ang norokno sana thangwi tongo. Tamni hinkhe kwbangma bororokno yoga no twi juda juda uansuk laijak. Baksa yoga hinwi khwnakha hinkhe no uanajak laio, o a kosto kosto khlaiwi yoga kothin kothin khlai khlaimani abo hinwi. Abono tini ang norokno sana thangwi tongo. Yoga. Yoga abo yoj Sanskrit word ni phaio, aboni meaning wngkha join eba unite, jeta body, mind tai soul tinta no united thansa khlaimani, abono yoga. Tei yoga o asan, asan je asan bororok je khai phunukmani kwbangma kothin kothin norok je nukmani abo simi ya yoga o. Buichongo kothin asan khaimani abono yoga hinwi, but ihi soi soi o norok chongmani abo wrong. Yoga simi asan ya. Yoga no sai khwnarina thangkha hinkhe, kaham khe sina thangkha hinkhe onek somoi nangnai, onek jora nangnai, phiyaba ang short khe norokno sai thanai. Yoga o asan, pranayam tongo, kwbangma tongo, wngkha kriya bo tongo, pratyahar tongo, meditation, dhyan tongo, dharana tongo, abo hai kwbangma tongo. Yoga o asana simi ya. Tamni hinkhe chwng khna khna pranayam bo tongo. Abono yoga o asan simi ya. Tei yoga abo agi yaphang siri sitini simino khlaijagwi phaio. Abo kaisa chini lifestyle hai, chwng salbrum brum mai chama kahaino chwng yoga no bo khlaina nango, agi khlaijago. Tei abo yoga simi chwng achugwi simi khlaiya. Yoga char, kaibrwi type khe yoga khaijago. Abo hinkhe asan ta char bage khaijak, char dhoroner, four types bai khaijago. Bahai bahai khe hinkhe rokowi, bolobwi, achugwi, bachawi. O char babe asan khaijago. Tei aroni bisingo meditation tongo. Puila o hinkhe chwng basic ma swrwngranai, abo jotono uansugo je puila o no kothin kothin rok ma khlainai hinwi, abo haiya. Kothin khlainani se nangya, kaham tongnani bagwi simi nijini sak sori kaham tongnani bagwi. Abo advance posture rok je khailaimani, je asan rok kothin kothin khaimani, abo just competition ni bagwi se. Abo yoga o khlainani no nango, abtwi kunu kok ya. Abo just competition bachanani abo hai rokni bagwi se. But nwng khlaina muchungo advance, nini muchung kha hwnkhe nwng khlai mano, but kaham tongna bagwi, susto tongna bagwi abtwi hai khaina nangnai, abo kunu kok kwrwi. Abono tei norokni yoga khlai thani o tamo tamo nang, bahai khe khlaina nang khe yoga phung tai sari tai hor diporo khlai mano. Abo hor diporo joto borokni bagwi ya, phiyaba phung aichugo tai sarik digio khlaijago yoga khlainani jora. Tai bohok hinkhe nini khali bukcha eba khe mai chamani 3 ghonta, komse kom gap wngjak wngna nangnai mai chamani, aboni yagulo se nwng yoga khlai mannai. Tei yoga khlai phuru kunu dhoroner bokhorogo clip berjak bwrwirokni bagwi khaju tight khe khajak abo hai rok ya, yago gori kanjak rok abo hai rok ya, joto khulogwi free tei ri hwnkha hwnkhe loose fitting, loose ekdom kisa holong hiling ri, abo hai ri kanwi chwng yoga khlaio, jebabe je ri bai chini hama rok kesep ya tei kunu jaga tight amo hai wngya tei, tei ason je ason khlaimani abo hwnkhe Sanskrit bai sajak tongo, Sthiram Sukham Asanam, jeta naki nwng comfortable wngo tei nwng kwbang kuk jora romwi nwng aro sthir khe tongmano, abono no ason hwno. To chwng kosto mosto mantwi maya tei kosto khe khlaimani abo ya. Aboni bagwino tini ni simi chwng kwtal babe yoga sikha, tabuk chwng bwskango teibo khlai lainai. Norokno ang salbrum brumni yoga bahai khe norok normal life o normal yoga bahai khe khlai tongnai, aboni bagwi norokno next video o ang saono. Tei norokni nangmani bo norokni sakni bagwi norok nangjagwi tongmani rokno swngnani tongkha hwnkhe norok comment khlai ano swngwi mano. Aswkno norok bai next video o haino hai malai phinai. Mwnwi tongdi, kaham tongdi, khulumkha.